24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un bon comienzo di weekend, un feliz djabièrnè, un feliz feliz merdia. Bon bini na 90 Grado, bo kompas de noticia aki nan mes na Canal 90. Pero aki nan nos ta haña tur bo noticianan di mas relevante na un solo lugar. Loke ta importa, educa y temanan cu ta marca un diferencia. Sin lubida, incluyendo semper e positivismo den bo dia. Danki pa sintonisa nos y pa forma parti di e comunidad informativo aki. Corda bo por WhatsApp mi na 568 9000. Follow nos ariba nos Facebook page, Instagram page di 90 Grado y nos ta tambe riba nos live stream tanto riba nos Facebook y YouTube page di Canal 90 y Cable Canal 432. Hasi bo kos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y si bo sa con importante ta pa tin den bida un tranquilidad, e ora bo lo pasa na New India Assurance pa asina sigura tur loke ta trata e seguronan di cas, seguronan di auto, seguro di bida. New India Assurance ta cla pa asisti bo y pa cubri bo den tur esaki. I tambe si bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku e balans perfekto di proteina i berdura, pasa na kualkier di e shete sukursalnan di Subway i pidi bo pan awor aki mes, fresco, saludabel i bo mes ta skohe tur kos ku bo kier den dje, un pan, un wrap, berdura i sous, i kla bo ta bo tin bo pan di Subway. I tambe si bo ta buskando un lugar pa kome na Nort, pasa buska bo dushi kuminda saludabel na Garden Fresh. Garden Fresh, bo por buska sea wrapnan saludabel, bowls, salada, smoothies i mas. Nan tin breakfast, lunch i dinner, ya ku nan ta habrí for di nuebe or di mainta te ku ocho or di anochi. I pa un bon kofi fresko, bo mester di kofi fresko geroost. Coffee Break ta usa Kòfinan ku nan mes ta roos i prepará pa bo, nos pasa buska di bo mes awe na final di Kaya Grandi. Yaroso Department Store unda bo ta haña tur kos bou di un dak, di elektronika pa kurtina. Ta Lucky Store i awo tambe nan tin loke ta back to school supplies nan, tur loke bo mester pa back to school pasa nan na Aruba's Department Store, Lucky Store i haña tur loke bo tin mester. Ami ta Jenny Rey Dirks y ata aki nos titularnan di awe, ocho di augustus, ocho ocho, binti binti sinku. Y Aruba ta kla pa awe pa ban bek den kaya edishon Back to School. Y djadomingo awo Aruba lo konosé su próksimo Miss Universo. I haña sa tokante kuido di bo maskota. I tambe awe nos ta bai papia di un tema hopi interesante. Bo ta sinti ku kosnan a kambia den bo kurpa i bo no ta komprendé tur e kambionan aki. Spesialmente pa hende muhé nos ta bai papia tokante menopousa. Tambe nos tin nos notisianan internashonal, entre otro Colombia kier introdusí sédula Pa maskota ID pa asina nan por tin miho protekshon i por trace nan bek. I tambe un alarma pa humanidat, bayenanan blou ta den silensio. Kiko nos ke men ku esaki? Haña sa mas aki rato. I nos tin tambe mas notisianan for di Hapon, esta ku awor aki nan tin un kompania unda ku bo por hür un wela. Wela, asina mes, pa kushiná pa bo, hasi bo kas limpi i proveé sosten emoshonal. A krea un konta bo tokante kiko esaki, ki tipo di servisio Hapon ta duna aworakí pa ku esei. I tambe nos ta bin papia tokante di e wer, tromenta tropikal Ivo. Imaginá bo, e nòmber Ivo, meskos nos kolega, tormenta tropikal Ivo ta pasa serka di kosta di Meksiko ku yobida fuerte i olanan grandi. Tambe nos ta bai tin notisia edukativo i konkluyendo semper ku nos notisia positivo. Laga nos skucha nos promé notisia di awe, ocho di ougùstùs. Djamas ku a pasa, Minister Presidente Mike Eman i Minister di Ekonomia Geoffrey Wever A reuni ku komersiante di Ban Bek Kaya, un inisiativa di gabinete avp Futuro pa reaktivá e komersio den Kaya Grandi. E próksimo edishon ta awe djabièrnè ocho di ougùstùs ku e tema Back to School i hopi oferta pa famianan prepará pa e aña eskolar nobo. Gobièrnu i komersiante ta traha huntu pa atraé mas bishitante i mehorá e eksperiensia. Dus kòrda pasa awe i disfrutá. Di e di tres edishon di Ban Bek den Kaya ku lo ta awe mes, edishon Back to School. Mi percepcion tabata gewoon wow. It was wow in every sense. Yo hey, kiko mi ta bisa tabata gewoon echt fenomenal. No ta nada bo ta bisa ku tabata di remarca di bisa si tabata menos bon. Tur cos tabata fenomenal. Mi ta kere e ta algo bon ku lokual ku gobierno ta hasiendo. Pakiko? Pasobra bo ta haya hendenan ta traha un konekshon bek ku Kaya Grandi. Anto esei ta hasi ku durante siman tambe si nan pensa un lugá ku nan tin ku bai, hopi lihé nan ta pensa ku nan ta bin bek den kaya pa kumpra algo. E área einan ami ta sinti ku tin un charm i den Kaya Grandi bo ta sinti esei ku tin algo organic, tin algo auténtiko ku bo no ta sinti ora bo ta bai. bai na e high rise, bo ta sinti kinan, kinan ta less commercial. So, k'esei so mi ta hopi entusiasmá. Pasá awor ku esaki bèrdat ta nos evento, pero otramente nos hasi pa nos ta kuminsá ora bo ta drai tur dia, anto mi tin hopi entusiasmo pa kaya. E pueblo por verwagt algo un tiki mas great ku nan, ya, mi ke invitá nan tur pa bini pasobra e ta bai ta algo bunito den kaya. Big things are gonna come. I hende ta bai bèk kai, no solamente ariba e djabièrnè, sino. E mester bira un costumber den pueblo cu tur djabièrnè tin algo den caya, enton cu nan ta encontra otro den caya. Enton cu poder di Dios nos ta bay tin un exito cu esaki cu Caya Grandi ta florece bek. Y di otro noticia oficialmente Miss Universe Aruba tin e gran honor pa presenta e anochi final pa e coronacion di Miss Universe Aruba 2025 cu lo tuma lugar djadomingo awor dies di augustus na Cas di Cultura cu awor aki ta situa na Ballroom di Paseo Herencia. Den e anochi glamoroso aki lo wordo corona e reina nobo. E invitacion ta na comunidad completo di Aruba pa apoya e cuatro candidatonan cu lo ta participando riba e anochi final. Aki bèrdat nos ta kuminsá trempan ku e scouting pa buska kandidata. Anto nos a kuminsá por ehèmpel na mart, nos aprel. Anto e ora ei na mei nos a kuminsá ofishal zeg maar ku e kandidatanan aktual. Anto awor aki tempu a pasa asina lihé te ku na yüni nos a tin e bishita di Miss Victoria aktual, Victoria mes a bin di Miss Universe. Anto e ora ei nos a tin anan tambe a bin bishita Aruba i awor aki nos ta den e preparashon pa e anochi final ku ta djadumingu awo. Dus nos ta yegando einan mes. E aña aki nos a logra haya kuater kandidata i laga mi bisa ku kada un di nan ta Un fuerte, des nos ta nos no sa ken ta bai ke corona, pero si nos sa cu nan ta bai representa Aruba cu tur nan curason. Wel e ta cuminsa souiso cu diferente workshop y les cu e organisador mes, e national director, cu ta Anushka Koolman, anto hasta cu mi persona y tambe nos tin Javen Cruz y nos tin diferente otro hendenan den e organisacion cu ta yuda. di un manera of otro, anto nan ta siña kon pa komuniká, kon pa protokolnan, nos ta train nan asta ku e kon pa hasi kuido di make-up, di kabei, kon pa prepará nan mes, pasobra e konnan ki apesar di bunitesa bo mester sa kon pa papia tambe i hasi sierto kosnan ku Miss Universe ta eksigí di e kandidatonan ora ku nan bai representá afó. Nuk a hasi un papel Hopi hopi bon mes ultimo ki el a bai representa Aruba na Mexico anto el a logra clasifica den e top 30 nan for di 130 otro pais rond mundo y despues di esaki tambe el a logra e silver award pa e Voice for Change cual tambe atrobe 130 pais y el a logra e second place si mi no ta hera cu ta e silver. I ya, ku mi a komprendé di e damasnan, esei tambe a motivá nan pasobra kiko ta pasa, e e oportunidat aki ta habri diferente plataforma pa nan mes desaroyá personalmente pero profeshonalmente tambe. Ke p'esei mi ta kere mayoria ta haya e, komo ta bisa, e motivashon, e motivashon pa asina sigui representá Aruba tambe afó. Mi invitashon pa públiko di Aruba ta ku bo por reach out na kada un di e kandidatonan, mi ke bisa nan nòmber. Nos tin e sekuensia di e anochi final, e ta kuminsá ku Sammy van Pinksteren, anto despues nos tin Hannah Arends, number tres ta Emily van Spandonk, I number kuater nos tin Tishaina Silvania. Awo, si bo ta desea di bin wak e anochi final, mi ta invita bo pa komunika ku un di nan òf ku e organisashon di Miss Universe Aruba òf mi persona, Giandra Figaroa. Anto asina ki bo por buska bo karchi pa e anochi. E ta tuma lugá na Paseo Herencia den e ballroom. I tambe e anochi ta kuminsá shet'or. Porta lo habri seis'or. I mi ta bisa. Tuma e oportunidat pa contact awo di biaha pasobra nos cupo ta limita, nos no ta bay tin hopi stoel dus esnan cu tey ta wak en bibo y esunnan cu no bin wak lo wak pa su mañan. Esey tabata Giandra Figaroa, Marketing y Production pa Miss Universe Aruba. Y di otro noticia, cuido di bo mascota ta imperativo. I Tito Laclay, kende ta un trainer di kachó, ta splika importansia di duna bo kachó e training adekuá. Hopi biaha hende ta puntra mi pakiko mester train mi kachó, ta plaka bo ke gana di mi? Wak, mi sa ku hopi hende ora nan buska kachó nan ta wak video, nan ta wak YouTube pa nan siña train nan kachó i hopi di nan ta logra leu leu. Problema ta esaki, hopi hende no sa ku pa bo kachó skucha bo e mester wak bo komo su doño. Por ehèmpel, ora mi bai kas di un hende, e ta bisa mi, Ma train mi kachó pa sinta, ke e ta bin ora mi yam'el i e ta sinta ora mi bis'el. Mi ta bis'é, Oke, hopi bon, mustra mi. I nobenta biaha, nobenta por siento di biaha, ora ku e ta bai mustra mi, kachó no ta skucha. Pakiko? Simpel. Ora ku abo ta bo so ku bo kachó, bo no tin, bo no tin ningun distrakshon, e kachó tin bo atenshon. E kachó ta hasi loke bo ke. Problema ta ora ku ami t'ei, òf kualke otro hende for that matter, e ta bira un un atrakshon, un distrakshon mihor dicho. Ami ta bira e distrakshon di e kas. Esei ke men ku e kachó derepente ta bai pone atenshon riba ami i no riba bo. Si e kachó no ta wak bo komo su lider, ku ta un training speshal, e no ta bai skucha di bo ora ku tin distrakshon i esei ta e problema. Dus ki ta pasa? Mi tin ku kombertí abo den su lider, ku e ta wak bo komo su lider, ku ta nifiká ku ora ku bo bis'é kualke kos ku tin 10,000 hende rònt di dje, ta abo e ta skucha. Anto e ora bo ta bira un pack leader. Dus p'esei ta importante pa bo sa pa buska training. Awor hopi importante tambe, awendia bo tin mil i un persona ku ta train kachó. Mil i un ku mi ta duna nan tur e derecho pa nan hasié, mi tambe ta hasié. Un konseho si, una bes bo skohe un persona, keda ku e persona ei. Si bo bai riba YouTube i buska un persona, keda ku e persona ei. No bai buska diferente sekshon pasobra bo ta bira loko, pasobra kada persona tin un forma di train su kachó. Ami tin un forma, e ta funshoná pa mi, mi ta eksitoso den esei, dus mi ta siguié. Mi ta bisa mi klientenan tambe, ora ku bo hür mi òf bo buska mi pa train bo kachó, no wak otro training mas, keda ku esun aki, pasobra ta un forma tin, ata e forma ei mi ta yuda bo kuné. Mi no ta responsabel si bo bai wak otro video di otro hende ku ta YouTube ku tambe ta bon, pero nan tin nan style i bo ta bruha e kos. Dus p'esei ta importante, uno, pa bo tin training, pero pa bo buska e bon training. Disidí, mi ta gun tur hende. Pero una bes bo tin esun ku bo a skohe, keda ku esun ei, no buska otro. I manera nos a menshoná, nos a bai papia tokante un tema ku siguramente ta hopi importante tantu pa hende muhé komo hende hòmber tambe. Bo ta sinti ku kosnan a kambia den bo kurpa i bo no ta komprendé tur e kambionan aki hopi bon? Chèns ta grandi ku si bo ta un dama di kuarenta plus, bo a kuminsá haña síntomanan di menopousa. Rihanna Alwani ta un Certified Health Coach kende ta spesialisá entre otro riba salud hormonal. Un tópiko interesante pa hende muher ta menopousa. Rihanna Alwani ta splika kiko ta menopousa. Bo ta ta sa ku menopousa ta referí na solamente un dia den bo bida? Yeah, I think it's really important we talk about it because a woman, if she's lucky enough to live long enough, she will spend approximately one third of her life in menopause or uh, what we call postmenopause. This word menopause is very confusing because menopause is actually one day in a woman's life. It's the day that she can say that it's been 12 consecutive months that she hasn't seen a period. And this will happen approximately at the age of 51 to 52 years old. Uh, it, that's an average, but anything between 45 and 55 years old is normal. Uh, every day after that day of menopause is refers to as postmenopause and every day starting from the time that she starts to see changes in her body and then takes up to the day of menopause is perimenopause. So uh, for some women it can start as early as 35 years old but I think the average is in her early 40s to late 30s is when a woman first starts to see the changes. These changes can range from anything to insomnia, difficulty sleeping, um, it can be mood changes, it can be her how she handles stress, but probably the most marked way she will know there's a difference is by the actual period. So maybe she has a period more often. So instead of a 28 day cycle, she starts seeing her period every 24 or 25 days. Uh, or there can be a change in the way she bleeds. Uh, it's It's very obvious to a woman when she starts to feel this difference. It's not that she can put her finger on it, but she, she knows that there is something that's changing, and uh, that's usually her early 40s. It can last about 10 years uh, until she reaches menopause. E pregunta awor ta, Kiko e hende muhé por hasi pa pasa dor di e temporada aki den su bida, konsiente di e kambionan i kon pa deal ku esaki? Yes, so the actual thing is what happens is it's an ovarian insufficiency. Finally, the ovaries stop producing the hormone estrogen, which is the major hormone that enables the period to occur. And as the estrogen starts depleting, the period becomes more irregular. And then finally, when there's no more estrogen, the period will stop. And that's when the woman reaches menopause. E kambionan aki ta relatá na bo hormonanan i por duna bo tur sorto di keho i síntoma. I mean, there's so much that a woman can do, and basically that's where I come in. Uh, we talk a lot about food and nutrition because it's a powerful way in which a woman can shape, because food is chemical responses that is happening in our body. So it can affect her mood, it can affect her weight, it can affect the way her bones feel. So we talk a lot about food. We talk a lot about uh, exercise because movement is something that starts to reduce as we grow into our 40s. Women tend to move less, especially in this day and age when there's so much machines doing work for us. Now we don't even need to vacuum, we just use the machine to do that. So we move our body less, so we need to get out of that sitting culture a lot. And then there is, of course, managing stress, which everybody is always finding the most difficult part, but uh, in introducing ways in which we can do that and shape the mindset. In health coaching, we do a lot of that. Uh, and then um, probably very importantly is the sleep factor because sleep controls your ability to detoxify, your ability to retain information, to improve your memory, to create healing and cell recovery in your body. So if people are not sleeping well, especially during the time of perimenopause and menopause, that can affect the way in which the symptoms become more ferocious. Uh, those four, together with some supplementation, uh, are the ways in which in health coaching we look after women who are suffering. What kind of exercise is always a big question. Of course, I have a full uh, explanation about exercise, but if someone's not exercising, my first thing to say is do what you like. So if you're doing something you hate, you're not going to do it. So if it's a Zumba class, go for the Zumba class. If it's walking in nature, walk in nature. So my preliminary thing is do what you like. After that, if you're really someone who loves to exercise and wants the full gamut of the experience, I really encourage resistance training, weight training, to be the number one thing that a perimenopausal and menopausal woman should look at. Why? Because in menopause, our estrogen starts to go down. Estrogen helps us build our bones. When we um, hit the age of 40, every year of life, we're losing 1% of our muscle mass. So this is called sarcopenia, and we want to kind of prevent this from escalating too much because if we don't have muscle health and bone health, then we can't keep ourselves up. It's the number one reason why women fall over a lot in their 60s and break their hip, break their knee. We need to look after this as particularly for, particularly for our conditioning but also muscle is an important thing that helps us have metabolic health. That means it preserves our heart, it preserves our blood sugar, it keeps everything in check in the body, it keeps our metabolism revving, and we need that. So for me, cardiovascular is important. Cardio exercises two, three times a week or just two times a week, but more importantly than that is the training of muscle to make this armor, to make the woman strong enough to deal with the challenges ahead of her. I komo un coach holístiko, Reyana ta tene kuenta ku diferente aspektonan mental komo físiko i kualnan ta pone hopi bes e muher mester hasi un kambio kompleto di su estilo di bida. Cambio den lifestyle ta un punto cu sigur ta importante pa por yuda un hende muhe keda den control di su bida pero tambe su curpa. So with supplements, of course, I do work a lot with supplements in my business. I uh, I encourage women to first, however, understand the word supplement means in addition to supplementary. So if we only look at supplement, that's really not ever going to be enough to solve the situation of a hot flash or not being able to sleep. Everything starts first with a lifestyle change and the supplement is just to help rev it up. So yes, with hot flashes, we can take things like magnesium or taurine, the dosages of which I would specify depending on the person who I'm working with. It also depends on what her diet is like, how much more she needs. It also depends on if she's taking any other medication and there's a contradiction. So I can't really answer it um, specifically in general because there's no generalization in supplementation. It really depends who the individual is. Supplements can help, but you cannot take like a magnesium or a taurine and expect for the hot flashes to stop if you're still stressed out all the time, you're not sleeping well, you're gaining weight. All of those things are going to encourage your hot flashes also. So it's a little bit of both, but mainly the lifestyle factors that are going to make the biggest uh, dent in improvement. Durante menopausa hopi muher ta cuminsa sinti extra ansiedad y stress cu tur consecuencia cu esaki por tin. So stress and anxiety can be, you know, it can be really detrimental to a woman and it can affect the way she loves her family, the way she loves herself, the way she is in the workforce. So it, it's a huge problem. I think firstly we need to create more awareness in the world. Firstly that it's that menopause is not just something that happens in a woman, it's like an easy walk in the park. First of all, everybody has to accept that it's a major life change. It is the complete depletion of two hormones in her body that were helping her for the last 25 years maintain her entire well-being. And now suddenly they're leaving the scene. It's like you work in an office, there's five people there working and two just decide to leave. Imagine what happens in the office when two people exit the scene. So we first we need to acknowledge that this is a big problem. But second of all, a woman can do a lot for herself. And I usually talk a lot about the nervous system here, learning to dysregulate all the stress in the body. Now we can't eliminate stress, that's impossible. But a woman can get permission, like permission to make more time for herself. A lot of women sacrifice the things they love to do in their 20s and 30s, the things that bring them joy in order to take care of their family, in order to work harder, in order to get the laundry done. They stop going for that art class, they stop going for walks on the beach. So encouraging joyful activities, like actually putting it in your agenda from 5 to 7 on Wednesdays, I do this. That's a great place to start and make it like something you do continuously. Also learning to say no. Women find it very hard to say no. So the way we can reduce stress is by putting less on our plate and really prioritizing what's needed and what's creating too much burden in our well-being. And of course, then there's many other things, yoga, meditation, mindfulness, qigong. I mean, the list is very long. It just depends on what the woman's particular interest in uh, is. And we live in Aruba where we actually have many, many teachers teaching, having classes. Breath work is one of the things I teach here in my office because breath is the quickest way. Within minutes, you can go from a place of high stress to a place of calm. And remember, in your nervous system, when you're in that calm, that's where healing and regeneration of cells and balance is created. So yeah, there is a lot a woman can do. Den otro noticia, recientemente James Finies, lider di Pueblo Progresivo Uní, a tuma parti y a papia na e segmento di maneho di Conseho Economico y Social na Nacionnan Uní, New York, caminda señor Finies a enfatisa e continuo eliminacion institucional demografico y cultural di Boneiro desde dies dies dies. E mes rondó a focus riba e Pacto pa Futuro y riba fortalece e rol di Conseho Economico y Social pa acelera e implementacion di e diesshete Obhetivonan di Desaroyo Sostenibel, SDG, via accion, aliansa y recomendacion pa e foro politico di alto nivel. I stand before you today not just as an advocate of civil society, but as a voice for, the, for those who have always been left behind. My name is James Finies. I come from Bonaire, a small island in the southern Caribbean, just 50 miles off the coast of Venezuela. Nos ta papia papiamento. We speak papiamento. Alongside Haitian Creole, the only two surviving official native languages of the Caribbean. And yet, in the 21st century, where islands remain colonized. We are denied political representation. We are erased from the global narrative. We are excluded from decisions about our own future as we gather to accelerate the Sustainable Development Goals and look forward to the pact of the future, we must confront a critical and uncomfortable truth. Can there be true sustainable development in territories that are still not decolonized, are still colonized? Can we speak of justice while international covenants on civil, political, economic, social, and cultural rights and the UN Declaration on the Rights of Indigenous People do not apply to us? On Bonaire, these protections are not realities, they are promises unfulfilled. Our histories were never written, and if we do not act now, we will be erased, not just from the past, but from the very future the world is pledging to build. The pact of the future must not be built on exclusion. It must be must recognize and rectify ongoing colonialism. Otherwise, it risks repeating the same patterns of silence, marginalization, and injustice. Sustainable development cannot exist without dignity, without rights, cultural, social, economic, political, there is no justice and no sustainable future. The digital, digital world, the digital divide, reflects our disappearance. In Bonaire, our native language, Papiamento, is disappearing from classrooms. Our flag has been replaced. Our online presence rewritten, new settlers arrive while native voices are silenced. Since 2010, our native population has fallen from 80% to just 30% now. We are witnessing ethnic and cultural racial in real time, and yet, I speak to you not in despair but in defiance. Our culture still breathes. Our language still lives. Our spirit endures. We are resilient. We refuse to be erased. The, the Millennium Development Goals were once used to justify our recolonization and deepen our marginalization. We cannot allow the Sustainable Development Goals or the Pact of the Future to make the same mistake. So we say, our recommendation, decolonize the SDGs, decolonize Bonaire, decolonize the future. Today I call on the United Nations and the world. See us, hear us, include us, protect us, stand with us. Let's build a future where no one, truly no one, is left behind. Thank you. Oyentenan nos ta bai un break comercial pero keda cu nos paso aki rato nos ta bai papia tocante nos noticianan internacional entre otro Colombia kier introduci cedulo pa mascota, alarma pa humanidad, inmigrantenan di Mexico y tambe nos tin noticianan for di Japon y e tormenta tropical Ivo. Keda ku nos. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi aser ku un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di binti ons, awa òf upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol òf get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida òf nos wrap platter. I pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kortina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta bek, danki pa keda ku nos i manera semper nos kier a kòrda bo Ku ora bo subi kaya, perkurá bo keda den komunikashon i link up ku Setar, kreando konekshon. I tambe si bo ta sinti ku e bista kambia i e bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa serka Óptica Moderna unda ku tin bril pa tur hende i servisio vap vap. Hasi bo sita awe mes, bo por yama nan, pasa personalmente òf via nan social media, bo ta haña nan riba Instagram i riba Facebook, einan Óptica Moderna, pa asina bo hasi un kambio. Di bo bril, ke buska un bril nobo, un bril di solo tambe nan tin, of tambe hasi un test pa kontrolá kon e bista ta bayendo. Laga nos kontinuá di biasen aki ku nos promé notisia internashonal. Na Colombia un proyekto di lei nobo kier introdusí sédula animal, sédula pa maskota, obligatorio pa tur maskota. E inisiativa ta radiká pa representante German Rosso di Partido Liberal i su meta ta pa promové tenensia responsabel i yuda na e protekshon i kontrol di animalnan di kompania na nivel nashonal. E sédula lo ta digital i ta basá riba un microchip ku lo wòrdu implantá den e maskota. Chip aki lo sirbi komo identifikador úniko i lo duna akseso na un base di dato nashonal yamá Red Colombiana de Identificación Animal. Ku esaki outoridatnan kier trese i lo por trace i protehá mihó e animalnan i e maskotanan. Den otro notisia internashonal titulá Alarma pa humanidat, bayenanan blou ta den silensio. Sientífikonan ta lansa un atvertensia serio despues ku hopi bayena blou a keda misteriosamente den silensio den oséano. Grabashon akústiko hinká den awa serka di Monterey Bay, California, ta mustra un kambio preokupante den komportashon di animalnan marino aki. Un di e faktornan prinsipal ta e ola di kalor ekstremo ku ta eliminá e krill, cual ta un fuente di alimentacion esencial pa hopi especie marino. Segun expertonan, esaki ta un señal di crisis mas profundo den nos oceano relaciona directamente cu e efecto lihe di cambio climatico. Scientists are raising serious concerns as blue whales, once known for their powerful underwater songs, are now falling largely silent, a drop of nearly 40% in vocalizations over the past decade has been recorded using underwater hydrophones. This troubling change is being linked to prolonged marine heatwaves, which have fueled toxic algae blooms and decimated key whale food sources like krill and anchovies. With their nutrition under threat, whales are struggling just to survive, let alone communicate or reproduce. Experts describe this phenomenon as comparable to trying to sing while starving. The problem traces back to an unusually warm ocean mass called the blob, which emerged in 2013 and grew alarmingly large by 2016, stretching thousands of miles across the Pacific. Scientists now report that the frequency and length of such heat waves have tripled since the 1940s, posing a growing threat to marine ecosystems. With blue whales roaming the entire west coast in search of food, the lack of resources is triggering wide-scale biological consequences, including reduced reproductive behavior, which further endangers the species. I nos siguiente notisia internashonal titulá Inmigrante mexicano a denunsiá abuso den sentro di detenshon na Florida. Un Un bishita familiar na Florida a bira un pesadia pa Carlos Gonzalez, un turista mexicano cu a keda deteni pa mas di un siman den diferente centronan di detencion, incluyendo e polemico centro Alligator Alcatraz den Everglades. Gonzalez, cu a yega na Miami cu visa di turista valido, a wordo deteni despues di un control di trafico. Segun e Departamento di Seguridad Nacional, e ta acusa di traha ilegalmente, algo cu el a nenga rotundamente. Durante su detencion, Gonzalez a relata e condicionnan inhumano, esta friu intensivo como castigo, falta di higiene, cuminda limita y luznan cu no ta paga na niun momento. Segun e, e no a haña claridad legal ni copia di e documentonan di su salida cu el a firma den otro centro sin su abogado presente. E ta bisa cu su bishita tabata pa yuda su ruman emocionalmente despues di cu nan a perde nan mama, pero cu su estadia a resulta den un violacion di derecho humano. ICE y DH DHS no a duna comentario oficial ainda. Y di otro noticia internacional titula Na Japon bo por huur un wela pa cushina pa bo, yuda haci cas limpi y provee sosten emocional. Na Japon e compania Tokyoense Client Partners ta dirigi un servicio yama Ok Obachan. Ok Obachan ta nifica Ok Wela of Ok Abuela. Nan ta permiti clientenan contrata señoranan di entre 60 y 94 aña pa yuda den cas pa 3300 yen. Esaki ta ongeveer 22 pa 23 dollar pa ora. Mas gasto di transporte. E abuelanan ta ofresé kuminda kasero tradishonal, yudansa den trabou di kas, kuido di mucha, medikashon familiar, apoyo emoshonal, desde separashon, soledat te simplemente kompania amigabel, si bo kier, nan ta yuda bo ku esaki. E servisio ta pa kombatí aislamentu urbano i ta duna empoderamentu finansiero na e señornan aki, miéntras ta yena un falta di kuido emoshonal i práktiko entre generashonnan. Imaginá bo, ami ta haña un super bon idea, mi ta haña asta positivo, pasobra no solamente bo ta yuda esnan ku tin mester di esaki, manera nos a bisa, manera un sosten emoshonal, yuda ku kosnan den kas, yuda pa kuida muchanan, kompania amigabel, pero tambe ta yuda pa e penshonadonan aki haña un èkstra inkomen. Dus ami ta wak e algo hopi positivo. I den otro notisia nos ta pasa pa nos sekshon di wer, tormenta tropikal Ivo ta pasa serka di kosta di Meksiko ku yobida fuerte i olanan grandi. Asina mes, tormenta tropikal Ivo ta sigui move paralelo na e kosta di Meksiko riba e banda di Pasífiko, serka di e estado di Michoacán i Colima. E tormenta aki ta e di nuebe di e temporada i por bira un horkan di kategoria uno pronto. E ta kousa mucho hopi awa, biento fuerte i olanan grandi den vários estado, manera Nayarit, Jalisco, Colima, Michoacán i Guerrero, ayanan na Mexico. Outoridatnan a pidi pueblo pa tuma prekoushon, inkluyendo esnan e marineronan, esnan ku ta disfrutá di e área marino. I te awor Mexico a mira Ocho tormentanan forma den e temporada aki y cu esun aki Ivo, tormenta tropical Ivo, ta nan di nuebe. Entonces tene cuidao cu Ivo. Tene hopi cuidao cune. Y laga nos pasa tambe pa un otro noticia internacional titula Haiti ta prepara pa liderazgo nobo mientras cu tiroteo ta rementa y gangnan ta menasa di tumba gobierno. Na Port-au-Prince, e empresario rico Laurent Saint-Cyr tabata planea pa bira presidente di e Conseho Presidencial Transitorio di Haiti djaweps, marcando e prome biaha cu sector priva ta den control di e dos podernan ehecutivo di e pais. E cambio den mando a menasa mas ainda di destabilisa e pais como un federacion di gang poderoso. ku pa hopi tempu a denunsiá e oligarkonan di Haiti ku a primintí di tumba e gobièrnu algun ora promé ku huramentashon. Tiroteo a erupshoná den diferente parti di Port-au-Prince. Meimei di intrankilidat públiko, algun di e elitnan riko i polítikonan di Haiti a wòrdu akusá di a finansiá desenas di gèng, desafiando e liderazgo di e pais. For di aprel pa yüni por lo ménos 1520 persona a muri i mas di 600 a resultá heridá, miéntras gèngnan ta kontrolá te ku 90 por siento di e kapital di Haiti den e último añanan. Esaki ta bastante. Pueblo di Haiti, kuida boso mes i yuda nos den e bataya pa libra e pais, asina Jimmy Cherizier, mihó konosí komo Barbecue i lider di Viv Ansanm, a bisa den un video publiká riba medionan sosial. I den nos último notisia internashonal titulá Putin i Trump a yega akuerdo pa tene reunion den e próksimo dianan. Ayera djaweps Kremlin a bisa ku a aprobá un reunion entre presidente ruso Vladimir Putin i presidente merikano Donald Trump ku lo tuma lugar den e próksimo dianan. Konsehero eksterior di Putin, Yuri Ushakov, a señalá ku un lugar pa e reunion a wòrdu disidí kaba i lo wòrdu anunsiá pronto. Un enkuesta di Gallup a haña ku alrededor di shete di kada dies ukranio ta sostené e búskeda pa un areglo, ku mas ku 12.000 sivil a pèrdè nan bida desde ku e guera a kuminsá, segun Nashonnan Uní. Opservadónan ta señalá ku no tin promesa ku e kumpri ku e kumbre lo kaba e bringamentu, mirando ku Rusia i Ukrania ta keda leu for di otro i Putin no a ofresé ningun konseshon i ofisialnan oksidental ta akus'é di stroba negosiashonnan di pas. Otro siman ta e fecha meta pa e kumbre, aunke no tin fecha konfirmá. I e lo ta e promé reunion di liderazgo entre Merka i Rusia for di yüni 2021, asina Kremlin a bisa. I den otro notisia internashonal, kandela di mondi na Fransia a surpasá 15,000 hèktar. E kandela di mondi mas grandi di Fransia desde 1949 a konsumí 16,000 hèktar serka di e frontera spañó, matando un residente di edat haltu i heridando 13 otro, inkluyendo 11 bombero. Mas o ménos 2,000 bombero ku 500 outo di bombero ta bringa e kandela, miéntras ku refuersonan militar ta prepará pa desplegá. E kandela ku ta plama rápidamente den e region di Aude a destruí 25 kas, a forsa evakuashon di vários pueblo i lugá di kampamentu i a laga 2.500 kas sin koriente. Kondishonnan di kalor i sekura ta sigui stroba esfuersonan pa kontené e kandela, ku residentenan a haña órden pa shelter in place a ménos ku nan wòrdu evakuá. Siguiente notisia internashonal, Thailand i Cambodia ta bai di akuerdo pa ekstendé nan pakto di pas. Thailand i Cambodia a bai di akuerdo pa prolongá un pakto di paro di fuego despues di un konflikto na frontera Di sinku dia, ku a laga por lo ménos 43 persona morto. E paisnan bisiña pa hopi tempu a disputá partinan di nan frontera di 817 kilometer, demarká originalmente pa Fransia na 1907, tempu ku Cambodia tabata un kolonia franses. E akuerdo nobo ta pidi pa un vrismentu di movimentu di trupanan na frontera, un paro di fuego riba tur arma i medidanan pa minimalisá tenshonnan i protehá sivilnan. I laga nos pasa awor aki pa nos notisia edukativo titulá Di problemanan pa progreso, sinku manera pa enfoká riba solushonnan i no djis lucha. Promé punto, rekonosé ora bo ta pegá. Kiko mi ke men ku esaki? Sentimentunan manera apatia, falta di speransa òf falta di motivashon por señalá ku bo ta pegá den un siklo negativo. Pero e por ta difísil pa ripará si bo no a haña un perspektiva di pafó. Nos no ta pensa pafó di nos mesun pensamentu. Asina e psicoterapista Dee Johnson, ku ta enfoká riba solushon ta bisa. Tin biaha, un terapista, un coach òf un amigo por yuda kambia bo persepshon propio. Punto number dos, Tene kuenta ku bo idioma. E manera ku nos ta papia ku nos mes ta importante. Kambia papiamentu negativo di bo mes. Por ehèmpel, no usa zinnan ku ta kuminsá ku nunka lo mi òf mi no por. Bo sa, zinnan asina ku ta negativo pa bo mes. Dus, kambia papiamentu negativo di bo mes manera bo ta tira moneda den un bòter di huramentu. Asina nan ta bisa. Komprendementu di unda e kreensianan aki ta bini, manera un mayor krítiko òf intimidashon den pasado, por yuda. Pero e poder real ta sinta den kambia e script den bo mente, dus e manera ku bo ta papia den bo mente. Ripetishon ta konstruí kreensia. Pues, remplasá e pensamentu antikuá ei ku pensamentunan nobo positivo. Punto numero tres, enfoká riba loke bo por kontrolá. Esaki ta importante. Bo no por solushoná tur asunto global, pero bo por tuma pasonan chikito i impaktante. Enkuadrá bo metanan bon ta yuda tambe. En bes di pèrdè 20 liber, purba siña sinku reseta saludabel. Sa un otro manera pa bo mira esaki. Esaki ta pone bo metanan sinti mas spesífiko i alkansabel. Punto number kuatro, Traha un plan fleksibel. Bo mester di un mapa di, pero no hasié hopi streng. Demasiado struktura por duna resultado kontrario. Asina e psicoloog Johnson ta bisa. Break down tur kos den pida chikito i tuma esakinan stap pa stap, enfoká riba bo forsa en bes di limitashonnan. I punto number sinto, number sinku, aktua i reflehá. Scroll den bo telefon lo no trese klaridat. Bo mester aktua pa bo selebro por konektá ku evidensia. Selebrá e triunfonan i rekonosé bo ròl den nan. No djis pensa, Danki Dios ku esei a kaba. No. Nota kiko bo a hasi. Wak bon kiko ta e pasonan chikitonan ei ku bo a hasi positivo. Ta asina kambio duradero ta sosodé. I por último laga nos pasa pa nos notisia positivo titulá Golfista di 90 aña a logra su promé hole in one. Asina mes na Reino Uní John Payne, un hòmber di 90 aña, a logra su promé hole in one den gòlf. Sa ke a sosodé nèt un dia despues di a selebrá su kumpleaños, imaginá bo. El a logra e shot perfecto riba un hole in one di doshen yarda, apesar cu su bista no ta esun di mas miho. Payne ta un hungador di golf ya pa 30 aña na e mesun campo y ta parti di un grupo cu ta hunga regularmente tres bes pa siman. El a celebra e momento unico cu su famia, cu ta inclui dieseis yu y bisnietonan. Su historia ta un inspiracion pa hopi hende. Esta pa nunca ta laat pa logra algo grandi den bo bida. Asina mes. Y recordando bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y tambe cora cu New India Assurance Ta duna bo, ta brinda bo tur e informashon nesesario ku bo tin mester pa kualkier tipo di seguro ku bo ta buskando. Pa serka nan, hasi nan e pregunta wak kua ta seguronan ku nan ta ofresé, kiko tur nan por ofresé bo i kon bo ta hasi pa bo kambia pa New India Assurance. Nan ta yuda bo ku tur esaki. Nan edifisio ta keda na Kamakuri, bo por pasa personalmente, bo por yama nan òf bo por komuniká ku nan via nan medionan sosial. I tambe kòrda ku Cuts and Curves ta habri te ku dies or di anochi awe. Kòrda bishitá nan shownan. Kumpli ku bo meta pa ta mas saludabel òf pa baha un par di kilo òf subi, ken sa. Tur esakinan ta posibel na Cuts and Curve, kaminda ku nan tin un gym nobo einan na e rotonda di Paperclip. Dus pasa einan i kumpli ku bo meta. Sea ta sikiera djis kana mei ora so. Cuts and Curves tin e mashinnan nobo nobo pa bo por hasi uso di nan. Oye masha danki pa sintonisa 90 Grado, bo kompas den notisia un bes mas awe djobierna. Kompaña nos bek djaluna. Nos ta bai tei manera semper djesesor di merdia aki mes na Canal 90. Cu Desi trae control y producer Carina Wever. Ami ta Jenny Rey Dirks. Pasa un dushi weekend. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.